Herkese merhaba dostlar, ben Ozan ve bu kez benden uzun zamandır istenen bir video ile beraberiz. Eğer yazılımla uğraşıyorsanız veya başlamayı düşünüyorsanız veya yazılım, bilgisayar mühendisliği buna benzer yazılım alanında bir bölüm okuyorsanız alabileceğiniz en iyi laptopları kısa inceleyeceğiz. Ve açıkçası yazılım için bu laptoplar harici başka bir laptopa bakmayın. Çünkü hem performans hem kasa kalitesi hem de uzun ömürlük için yazılımda kullanabileceğiniz en iyi laptoplar bunlar. Ve listedeki tüm laptopların en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Bana destek vermek, laptop incelemelerinin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Yazılım için bir laptop alırken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, eğer 3D modelleme, Android Studio veya oyun geliştirme ile uğraşmayacaksanız, yani grafikle bir işiniz yoksa işlemci ve RAM birinci önceliğimiz. Eğer bütçem çok yüksek değil diyorsanız burada önereceğim ilk laptop Huawei MateBook D14 önümüze çıkıyor. i5 12. nesil işlemci, 16 GB RAM bu laptopun en önemli artısı. 512 SSD ve Windows 11 ile beraber geliyor. 14 inç Full HD IPS ekranıyla da oldukça taşınabilir ve kompaktlık yönünde bu fiyat bandına kadar daha iyi bir laptop yok. Bu laptop Java, Python, C# gibi yazılım dilleri kullanıyorsanız fiyat performans bir yazılım laptopu diyebilirim. Ama yazılım için ekran boyutu büyük ekranda çalışmakta bence önemli bir artı. Bu noktada 20.000'in altında MateBook D15'in i7 işlemcili versiyonda oldukça mantıklı bir tercih diyebilirim. 15.6 inç Full HD IPS bir panelle gelirken 16 GB RAM, 512 SSD'yi de burada görebiliyoruz. MateBook D15 20.000'e kadar yazılım için alabileceğiniz en iyi laptop, ama bu cihazlarda harici bir ekran kartı yok. Eğer oyun oynamayı, 3D modelleme ve oyun geliştirmeyi düşünüyorsanız en uygun fiyatlı şekilde burada HP Victus'un 15 modelini görüyoruz. Ryzen 5 5600H gibi bu fiyat bandındaki en iyi işlemcilerden biriyle karşılaşıyoruz. 16 GB RAM çift kanal olarak gelirken 512 SSD ve GTX 1650'den daha iyi bir performans veren RX 6500'ü görüyoruz. 15.6 inç Full HD 144 Hz panelde burada kullanılmış. 20.000 bandında bir bütçeyle aldıktan sonra yükseltme gerektirmeyecek ve performans olarak da bu fiyat bandının en iyi laptoplarından biri. Şu an için bu laptopla pek çok oyunda orta yüksek arası gayet iyi bir oyun performansı alabiliyoruz. Buradaki işlemci Huawei MateBook modellerinden çok daha performanslı diyebilirim. Android Studio veya grafik işlerini rahatlıkla yapabileceğiniz en uygun fiyata en mantıklı harici ekran kartı laptop. Bütçeyi 25.000 bandına çıkardığımızda da Lenovo IdeaPad Gaming 3 i5 12. nesil performans serisi işlemciyi burada görebiliyoruz. 16 GB RAM, 512 SSD ile de 85 Watt'lık RTX 3050'ye bu laptopta yer verilmiş. Soğutma sistemi bir önceki modelden daha iyiyken ekran kartı performansıyla da RX 6500M'den baya öne çıkıyor. Bütçeniz bu aralıkta ise yazılım için rahatlıkla önerebilirim. Fakat ben hem ince hem hafif hem de batarya, ekran kalitesi olarak da en iyi cihazı istiyorum derseniz MacBook Air M1'i rahatlıkla önerebilirim. Eğer bütçem çok yüksek değil ama yazılım için 30.000 altında işlemci performansı en iyi cihazı istiyorum derseniz Ryzen 7 7840 HS işlemcisiyle 16 GB 5200 MHz RAM'leri ve 1 TB SSD ile beraber de işlemci performansı olarak Ryzen 7 7840 HS i7 13. nesile denk bir işlemci diyebilirim. Yani bu fiyatları alabileceğiniz en performanslı ve en verimli işlemci, ısınma problemi de olmayan bir cihaz. Ama ekran kartı olarak daha yüksek bir performans istiyorsanız hem oyun oynamak için hem de oyun geliştirme için HP Victus 15'i görüyoruz. i5 13. nesil işlemcisi, 16 GB 8x2 RAM'leri, 512 SSD ve RTX 4050'nin 75 Watt'lık versiyonuyla performans açısından oldukça iyi bir deneyim sağlıyor. Açıkçası genel kalitesiyle HP Victus 15 muazzam bir cihaz diyebilirim. Ben MacBook istemiyorum ama yazılım için en iyi MacBook alternatifi ne derseniz i7 12. nesil işlemcisiyle MateBook D16 gayet mantıklı. Buradaki işlemci oyuncu laptoplarında gördüğümüz H serisi performans işlemcisi. 16 GB RAM, 512 SSD ile de donanım olarak gayet başarılı ve Windows 11'in lisanslı olarak geldiğinde söyleyeyim. Ve Asus bir laptop isterseniz de işlemcisiyle öne
öne çıkan Asus TUF F15'i görüyoruz. RTX 3050'nin 85 Watt'lık versiyonu burada kullanılmış. Fiyat performans olarak çok yukarılarda olmasa da Asus laptop isteyenlere yazılım için rahatlıkla önerebilirim. Bütçeniz 35.000 bandındaysa da benim de favorilerimden i7 13. nesil işlemcili, yine 120 Watt'lık RTX 4060 barındıran, fiyat performans olarak yine çok fazla önerdiğim HP Victus'un 16 modelini görüyoruz. i7 13. nesil işlemcisiyle ve RTX 4060'ı da burada görebiliyoruz. 16.1 inçlik 144 Hz ekranda bu laptoptaki en önemli artılardan biri. Kasa kalitesi olarak da hiç fena olmadığını söylemem gerekiyor ve bu fiyat bandında soğutma sistemi en iyi olan laptop diyebilirim. Aldığınızda uzun yıllar ne işlemci ne de ekran kartı olarak sizi hiçbir şekilde üzmeyecektir. Ancak performans olarak gerçekten profesyonel işlerle uğraşıyorsanız Dell G15'in RTX 4060 ve 140 Watt'lık versiyonunu bu laptopta görebiliyoruz. İşlemci olarak da HP Victus'tan ayıran en önemli detay HX serisi olması. Yani burada performans baya yukarılara çıkıyor. 14 çekirdek ve 20 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemci sizi uzun yıllar rahatlıkla götürecektir. 16 GB 8x2 RAM'lerle gelirken 1 TB SSD'yi de bu laptopta görebiliyoruz ve yükseltmeleri de açık bir cihaz. Kasa kalitesi ve ekran yönünde de gayet başarılıyken 165 Hz'lik %100 sRGB Full HD bir ekran kullanılmış ve soğutma olarak da kusursuz bir cihaz. Yani performans, ekran kalitesi, soğutma şu anki fiyatıyla alabileceğiniz açık ara en iyisi. Ama bu laptopun bataryasından çok bir şey beklemeyin. 2-3 saatlik bir kullanım sunuyor ve ağırlık konusunda da hem HP Victus'tan hem de Asus TUF A15'ten biraz daha ağır bir cihaz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dostlar, yazılım için bu listedeki laptoplar dışında başka bir laptopa bakmanızı önermiyorum. Çünkü hem performans hem soğutma hem de genel deneyimiyle bütçenize göre en iyi laptoplar bunlar. Listedeki tüm laptopların da en ucuz güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi son olarak favorilerimden bahsedeyim. Bütçem çok yüksek değil. Isınmayan, her yere götürebileceğim yazılım için bir laptop istiyorsanız MacBook D14 favorilerim arasında. Bütçeniz 20.000 bandında ve harici ekran kartlı bir laptop istiyorsanız da Victus 15 en iyi seçenek. Ama yazılımda iOS, Apple tarafıyla uğraşacaksanız MacBook Air'ın M1'li modeli de favorilerim arasında. İşlemci olarak çok sağlam bir laptop istiyorsanız da HP Victus'un Ryzen 7 işlemcili i7 13. nesil işlemcili modelleri gayet mantıklı iken en üst seviye istiyorsanız da Dell G15 muazzam bir tercih. Bu laptoplardan birini aldığınızda hiçbir problem yaşamayacaksınız. FreeDOS laptoplarda gözünüzü korkutmasın. Çünkü FreeDOS laptopa Windows 11 kurulumunu adım adım yapmıştım. Onun da videosu kanalda var. Kartlardan izleyebilirsiniz. Yazılım için şu anda alabileceğiniz en mantıklı laptoplar bunlardı. Sizce daha fazla laptop incelemesi gelsin mi? Laptop incelemelerinin devamı için de destekleriniz çok önemli. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.